ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯃꯦꯜ, ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯄꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯃꯦꯜ, ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ, ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ, ꯊꯀꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯗꯣꯏꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯃꯦꯜ, ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ, ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯆꯟ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯐꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ, ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ? ꯅꯕꯨꯡ ꯆꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯁꯠꯂꯛꯀꯦ, ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯎ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯃꯦꯜ, ꯅꯆꯟꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯁꯠ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯦꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯏꯐꯥꯐꯥ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯀꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯀꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯋꯣ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯖ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ, ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯇꯝꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯧꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯇ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯏꯁꯥꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ, ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯠꯄꯤ, ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥꯕꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯁꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯆꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ
इखोंना थोंना लांजरे हाइदुना मांजकादा चंगजरक्लबनी थंबालसना नंगी अवा ताबदा पाइमा बिबुक नुंगसे पेले करिगिदी अइना नंगबु वारोगनी अइना नंगबु थमोय सेंगना नुंगसिये ngасidi nangay amata oirase thawai haksangani amata oina asumna he khaibaga pamel thambalsana bu mathada chena konsilli he kon baga thambalsana na pamel bu pukri du da inthai khangpre khangi pamel thambalsana na ma bu laiza pukri irol nung du da inthavadi Thambalsanagi maong matawsi mahak angagpa fawi wahay ama faw hayba nang dringay Thambalsana duso laija irol nung duda chong thakre Thambalsana na nok laga wahay ama tahay gano chinbal kang thok lagano pukri ni khan gano aigi nung si laija irol nung da luplaba ni hay na khallo nangi pukning dalay di ba wahay singdo Hydrabaso ay hawbadagi loiba faw khangi ay angawbini nangi nungsi wakhalda ngawrabi thambalsana gi wahay doda pungsumek sumhatli thawai hakchang amata oiraboy ningi asumna sumhatlang na thukrabada thambalsana laija irol nungdoda chuplupi mikup ama kanaraga amuk fuklaw na fawgalai mahak na fawgalaklaba matamdudadi lamlay maheloy atombi araylay magistaklon asing baduoy na fongdoraklay pamel masado pakat patakat pa amagaloy na kanano lang na may kumulado na ay ginagtalak diba nahak si kanano may tong na thazalising thokpagong mangal na diba ay ni thambalsana nate nang thambalsana nate asumna hek haige tawbaga khudak aduda heloy atombidu maya lawna kathorai hek kathorakpaga madugi manungdagi chawkhraba lairendu thoklaklaga ising manungda lairiba pamelbu chaibi chaitheng pirakle lairenduna pukriduda kraklaksili siba machet mathwai machadu lairenduna khaktuna thamli Thambalsanagi khonjelda adumak khoimom lamlaima heloi atombi arailaimana nokladuna lukmai de yon bilai dibi sana di khalibado sana bayadana nakhong nakhutto lengbo otpa chatpa yadana bataw batai Thambalsana da karam chawba mityeng yengba tamba nupa oiba makhaidi asumna chaina lising khang batai asi hairam laga khoimom lainura atombi lamlaima heloi taret ki atombi arai laimadi lairen duga loinana pukri laija irol nungdodagi mangkhre pamel di masadu lairen duna chaibi chaitheng pirambana masadu lengba otpa ngamdana pukri gi lairai mapal duda makhuttuna laija mapal da hauba khongjai na pidu pai masadu lufet tauduna lei wangang basu thoktre marol mari fai masadu ifak fakchin khre yamna wana ahingdo loiba ngaina masadu leng otpangamdana wana chaina lising khangli astumna tamthiba ahing adu loikhi nongalakpadadi machanupa pamelgi oiriba fivam adu loijing henba thengna khre inak khunba imung ngoibana manai masen kauduna machabu laija irol nungdudagi laukhatle ahing chuppa ising manungduda lenbana unwai muk ingle machagi oiriba phibam aduda akhang ahi tanare magaluna tinaba moirang samu hanjaba tanare samu hanjabana mapari naw khambabu sama mating pangnaba tharakle hek tharakpaga magadi adumak marup sanaba mayamba oina suloinaba pamelgi oiriba phibam adu ubada nungaitaba fawi Gege laibaksida layang na bakana lay thirakpa matamda amay bisin thakawba tharure. Amay bisin thado nawkhamba khoidum tayal makhoy ahum chattuna kaurure.
Amaibi Sinthana Pabal Thakta Hedona Hechan Wangang Bathoktana on Thokpa Pibam the Ladyba Pamelgi Mihuldu Paiduna Yengi Amaibi Sintha Mamit Anidu Jezet Ushinduna Lay Mihuldu Paidaga Hek Yeng Baga Kangle Layok Tinwok Payaure Amaibi Sinthana Loijing Hen Bayengna Angamba Napari Pamelgi Anaba Sidi Anaba Mawangamani Laithau Tinthaugi Thawa Mayaudravadi Taibam Mirol Tabada Wana Thokani Magi Pibam Silui Laiwok Tinok Payaure Haujik Mag Thau Bangdravadi Aruba Pibam Mamayok Nagani Thelabani Angamba Changadaba Potlam Sindo Haizarak Lagi Langnaba Thaurang Tawbiro Loijing Hen Bana Hairei Adudi Changadaba Potlam Sindo Haibiraklo Asi Hek Haibaga Laithau Tinthau Tawbada Changadaba Potlam Singdu Chithadana Hairakle Amaibi Sinthana Ayuk aduda Changadaba Potlam Singdu Koichen Chenduna Langba Haurakle Loijing Hen Bakauba Moirang Angambadi Machagi Mataudu Yeng Bangamdraduna Lona Tumin Kapli Macha Nupagi Yeng Hydraba Saktam Masaduna Marang Unsa Suhubadaw na Tawi Machinban Mathak Makha Aniduna Chingdaw na Wang na Pumkatli Wangang Busutokta Layeng Pumba Fazin na Mittusu Koy na Chikbadaw na Pumkatli Maithong Mating Pomlado na Yeng Bada Akibagi Mayayni Machagi Mataudu Yeng Bada Awaba Amani Machinda Lauri Na Koy Kanakanalay Potlam Singdu Konglay Kajik Yang na Langwani Haina Now Kamba Koydum Tayal Makoy Ahum Dusu Koy Chenchela Duna Hotnay Mangang Pungfam Loirak Pada Sinbalang Baloyre Haujikti Sinbalang Baloyra Duna Koyum Lok na ba Amaibi Sintha Pukri Layba Adomda Tamba ni Pamaga Loyna Rakpa Pena Kongba Sinthoy Baga Loyna Duna Lai Pukri Duda Makoy Ani Khaktani Atay Kanasu Loyna Rakte Mangang Mamay Nairakpa Luwang Matam Pungfam Chapchana ni Ani du Wari Sanasam Imamaibi Kainoma Isada Yamna Hainadaba Mafawi ko Laktoy Kayong Siga Ay yauri sidi Kaishu Tawrisi Imabu Yamna Thajadabagi Wafam Budinate Isada Sabung Lauba Mafawi Nangamane Pangang Dangangi Nupana Tabadaw na Laina bu Nupano Bikay bro Mati Pongag Duna Aki Kang Piraglabadi Se Yamna Ngangano Tawdoy Tawse Hana Marit Mayung Yawna May Pak na Babang Tokisi Asum na Anisi Wari Sana Lakpa na Pukrido Yawrakle Pukrido Gi Akoy Badana Nobab na Ikoy Sin na Mahayando na Masa Kudingda Nobab tu Tekta Kay Pali Layray Mapaldo na Pena Sinthoyba Lipto na lay Mapukning da Karibu Toklagaba Kanbada Wadabadi Ngamde Amaibi Sinthadi Laija Pukri Changjaw Mapaldo da Kumlaga Kayum Dulak Tobagi Machin da Layron Son Pakang Bamabutay Yet na Layba Paray na Oydahan Oy na Layba Paray na Yetahan Pamelgi Analay Wong Natay Jadabado Fana na ba Taurang Tausin Haurakpada Magi Masagi Lay Nung Sitlay Bana Laymit Panglai Magi Tauraba Laymit to Panglakpa Matamda Karamba Lay no Ognaribasi Haibado Kang na ba Pukri Layja Ipak Irindoda Wari Pumba Taudokum Haibusan Narakle Ising Imaya Duda Pamel na Oknari Balay Dugi Wari Wakhong Pumba Tak Pahaurakle Ising Imaya Du Itak Ipom Nairakli Ikang Kanghaw na Magi Mitta Tawdok Sing Asi Urakle Loybi Jingkong Dagi Haurakpi Ing Nadatak na Ichil Nay na Chenbi Mabuk Maratap na Chenbi Maklang Kauba Turel na Sangay Telo nga Koyring Dagi Chelak pa na Maklang Turel Gi Maning Santong Oyrap na Soro Kaibam Layra Bakauba Nupa Amalay Rami Madi Injin Matamda Lausu Uhodre Ningthougi Lalup ka na bahot na ringayda Madi law uba matam su hendokre
माना लालुक कारुरगा कुमलकपददी लैकाईगी लौ लोइनरमले मधु उबदा सोरो खाइबम लाइरबना मपुकनिंगदा खल्ली कैदौवेगे मीगी लौ लोइनख्रसु अइदी लौ उदबा यादे हयेंग हाइबा नुमितसिदगी हौरगा सनपोट लाक्तुना लौ खोइबा हौरगे असी खल्लदुना नोंग हेक nganbaga लौ खोइबा हौरे माना लौ खोइरिङै मतमदा चिंजिन लैमा लाइरेमा लांगोल खुत्सुदा तोंलंबदगी चोंथोखिदुना फवोइ बिसायोन तौदुना पोइनु कुमगी फौमितम महै मरोंग कुमतम लगे हाइबगी फवोइ बि नोंचुप हारम पांगना चिंजिल कुम काबा लोइबा ngaprum chingtekta leptuna tamgi fau yenglakpada soro khaibam lairabana tawramlibadu ure madu ubada fawoi bi lairembina ngaprum chingtektagi leptuna laurei hai hai tamba oiba yet ke lamdang oiba soro khaibam lairabana tra karino nangna tawribadu haunadare onare nangna tawriba thaudaudu namanaba pumnamak lau uba langban loiduna langon khusu thakre tampak lau loire chingjin laima aina kum kare soro khaibam lairabana paukhum lai aina lau uroi haina kumai langbana tena ningthaugi charak thaupu oibagi tawbani fawoi lairembi imadu magi chinthakta taibang yet ki lamdang oiba mana usit thawoidana khumlakpa thoichatnaba matawna lairembi madi asau khambi mai haure hai hai yet ki lamdang oiba taiwonare da konangse lai aigi chinthaktaga sukhumido nangdi machompak naidi nangi taiwonaba taibang panduda aidi mai onsileroi nangna thokpa tawhoro asi hairamlaga fawoi bi lairembi imadu sauduna samai leiraga ngaprum chingtektagi sintha chinglaiba adomda hek pangge tawbaga fawoi bi lairembi imagi asauba themnanaba machinda mingkhai solakle maroi taibi khunung hauna sawa fakna faklang chilai thabu phawawo leichal leima khekngoi thanbi tayu makhut fang manga mana oiki chai mapam melal migidi tangkhul huchon ningthouba itam soichai bafana chai upal chairong na fangbana thangbi chatol haibabu hayon bi fawa nangbu kaujari thangi charai re them loimom pongtek ubabu fawyol bi kawa nangbu kaujari asumna machinda fawoi bi imagi mingkhai solakle ima madu khong thang bathoktre maklangi khalai lobuktu tamna lai matam maduda soro khaibam lairabana fawoi bi lairembi yengna he ima ibe ma fawoi bi ima di imoinu ahong achau bi su oido ima chatpi khino lairaba ai lau ujakhige fawoi bi lairembi na sauna soro khaibam lairaba nangna tawribase haunadaba machatni adu oirabasu nangna mayadrabani na lau ujaro mataudi maruna hunbadi yararoi pambina oina lingo mahai marong chumna palu aigi yathangdagi phau adu hek chaba loibaga ising khorang laktuna ising thakloba numit aduda lairen onduna ising da layo natik nayai chauna leizaro asi hairam laga fawoi bi lairen bi imadu mafam dudagi mangkhre adubu lairembi imana hairam libadu ngai hakki sauduna pangangang liboi ningni mina bu karamna lairen ongani oidraba wani khalli thausa wasadaba ama masada adumak yawi lairembi mana hairam badudi taudanaba nakoina na hairam bani karigumba tawhaidaba chathaidaba sajatli chattu chatlurabadi soidana awafamda tagani lairembi gi mayok talep labadi lairen ongani he tong baduda chai thangduna warak lambani adubu madi thausa wasada masada kari sunna chunglu batawdana lairabana magi lofam adu kabak kabak khoiraga lauhon niruduna laulingle lau yamna sufare
mahak thaktagi lau thengki magi laufamdu tumba kore ngakta pale matam oiraga hektuna mayumda paire manungda fau yauri haibadu khangdabana yenglude nong manumit amada tumba kore mathakta maku ama tonglammi lairabagi nupina laitum langduna makubu tali laitumna panbada tumba ama kaire manungdagi fau ngakta tarakle matai manau anina fau adu chaduna nungaina pali mafamdubu maklang khomyan haina kauki chaba watana chahi kumja amadi nungaina pali fau adu chaba chahi loirakpada mangfadaba fawoi bilairin biya thang oibana ising khaurang lakle ising thakchile ising thakpadu fauba pelaktre okpanai raktare magi ikonda kumthaduna laija ising thaklakle ising dagi kakhatpa ngamdraduna masadu tapna tapna lumtharakle magi nupibu kauduna chingkhathanbada laigi masa onsilakpana asum yamsilakle asum yamsilaktuna nupisu nupasu punna isingda lupthakiduna haujikti matai manau animak lairen onkhre khumanda angom pokpa oikhre mamingna khuman laitang kaunakhi mahak adu torai tu sa pathi komthi lautai koina chatpa sayon tawduna mi kaya mabu thengnaru oknaru ba matamda tinju hanba laichu hanba ngammi amuk sumabu mina onba laipong pakhang ba koloinei pukridugi ising imai irendoda karamba chingu laina tinbang halibano haibadu mayek sengna khangle laipong pakhang ba oknabadagi magi asigumba fibamsi oikhibani khangladuna khayomdo lakle machinda laiwason amai bisin thana adumna khayomdo heklakpaga masada marang lambadu fakhre masa maudu fare adubu maron maridi faiba phatri tapna di farakani khudakta di hekta faroi haiduna pukmen pawmenarami amai bisin thasu mathau loiraduna mongba maran yaida katlakpa taret senja puduna halwai rakle pena singthoi sumangai numit chupa ama laithau tinthau tawbana numidang wairam oikhi pena singthoi badi tampak yumda pena khongba isai gi thauram ama yawba lai ngasi numidang wairam akhanaba top topa thauram ama lei kege da khongdoirakliba kabogi angam athau singsigi pena thaugal pena saisak loina isai saktuna phamang pena thaugal tawduna kabo angam basingi pukning pena ba thaurang tawri pena khongba singthoi badu lai thauram tawru badugi awa baloirakpada pena thaubangnaba amuk semsai humang dum kangi pena singthoiba laija isingdu thaktuna khojai amadagi laija isingdu thaktuna humang handoi tampak yumgi sangoi achaubaduda pena tadobagi moirang famnaiba akhanaba tampak yumgi nupi angang pumnamak sangoiduda faksang tharaduna thangkok thanna mina chona pana tinba hokhi moirang ningthau laisemba amadi tamurak paningthau mapari amadi atai akhanaba mayam dusu mamang ithang thangna pareng sana faksang thana fammi moirang ningthau laisembadi tiki omchakna duna tongjai thabum sabane sana yomba hidak fu khodong chep phalami mamang thana famduna yam suna tilli pena tagadobagi arabasu mapan panthau ningolak pagaloina duna yengba lakli sajik amadi kairen fabisu nupina family ba maikai adomda family tawdri khongbana khongba pena sakpana haujikti pena chaijing pai moirang kangleirol sai sakpa sai thaba haurakle haujikti pena sai sakpana sai sakliba isai tabada miyamdu pukning nungon ba haurakle ningthijaba makholna mengba sumhatpa anigi mayai chenkhibana ataba singi pukning chingsilli pena tariba singadugi
ꯑꯇꯣꯞꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯕ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯌꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯅꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨꯒꯤ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯁꯩꯗꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯃꯤꯠꯀ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯔꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨꯗꯒ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯑꯔꯥꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯔꯥꯕꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯁꯩꯗꯥꯃꯛꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯌꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫